Aneuk muda piep samsu nyang hayeue piep ganja, boh pane hayeue kon pungo. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keurija kantô piep Marlboro. Keurija beko piep nomor sa, Panamas, rukok jameun. Gudang garam rukok dukon. Rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan. Samsu itam geupiep lé ureuëng kaya, aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jalo piep Marco Polo, keurija senso piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo Mirah Mata. Ka tuha, hana mampu piep lé. Adoh laloe bak pos jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ihsanih. Wa syukru lahu ala taufiqih wa amtinanih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu zalika minasy syahidin waz zakirin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin wal hadirat, ummi ayah, aduen adoe nyang mulia. Seugeunab untaian syukur tak henti saban sare hana pre geutanyoe peusampoe keu hadirat Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah bak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan udeb keu geutanyoe dumna. Bahkan kon hanya seukeudar udeb, geubi seuhat lé Allah. Bahkan kon hanya seukeudar seuhat, Geubri seumpat lé Allah. Na ureuëng udeb, tapi sakét. Na ureuëng udeb, tapi ciret. Na ureuëng udeb, tapi meupeunyakét. Alhamdulillah, malam nyoe lé geutanyoe udeb, geubri seuhat. Na ureuëng udeb, seuhat, hana seumpat. Beuneupatéh lôn, malam nyoe na ureuëng Krueng Simpo cukôp hawa geuneudeungoe dakwah. Udeb gobnyan. Seuhat badan, tapi han geubri jak i lakoe geuh. Artinya hana seumpat. Tapi bak malam nyoe lé geutanyoe, lôn dan geutanyoe bandum, geubri udeb, geubri seuhat, geubri seumpat. Bahkan nyang leubeh peunteng daripada nyan, geubri iman lom lé Allah. Dari 7,5 miliar manusia malam nyoe di ateueh rhueng donya, hanya 2 miliar saja yang beriman kepada Allah. Artinya, nyang Islam bak malam nyoe hana troh 50% daripada populasi dunia. Dan alhamdulillah, geutanyoe teumasok lam keulompok nyan, lam keulompok 2 miliar. Maka wajar that neukheun lé Allah, "Wa qalilam min ibadiyasy syakur," sedikit sekali hamba-hambaku yang bersyukur. Neubi badan seuhat, maka meunyoe taneuk bileueng padum nikmat Tuhan keu geutanyoe, han ék bileueng. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha," bila seandainya manusia mau menghitung nikmat Allah, sungguh mereka tidak akan sanggup menghitungnya. Han ék tabileueng. Bak ilée nikmat taneuk bileueng nyang i luwa geutanyoe. Nyang na i rumoh geutanyoe, nyang na i blang geutanyoe, nyang na i glé geutanyoe, nyang na i kantô geutanyoe. Nikmat bak tuboh geutanyoe mantong han ék bileueng tu. Dan han ék bayeue. Ibadah nyang ka lheueh geutanyoe peubuet lawét nyoe, jangankan untuk tamong syeuruga, untuk tabalah nikmat Allah mantong han ék gara-gara ibadah nyang ka tapeubuet seulama nyoe. Untông tamong syeuruga kon hanya karena ibadat, tapi karena gaséh sayang Allah keu geutanyoe hamba. Geubri mata lé Allah. Ngon mata jeuet ta-eu, ngon mata jeuet takalon. Deuh takalon kiban indah Krueng Simpo gara-gara na mata, ci meunyoe buta mata. Lagak indah gunong watée tapandang blah wie blah uneuen geutanyoe blang begitu indah luar biasa, seunang teuh watée takalon, meusab-sab lam dada dan jiwa geutanyoe peujeuet karena na mata. Maka watée ka geubri mata lé Allah geuyue kalon, watée ka geubri mata lé Allah, manfaatkan mata nyoe bak teumpat nyang Allah ridha, bak teumpat nyang Allah cinta. Karena na ureuëng pakai mata untuk keusalahan gob. Na ureuëng pakai mata untuk lhôh gob. Kon lhôh droe, tapi lhôh gob. Adoh kalon kaca spion sabe-sabe, ukeue hantom kalon, meupok bak-bak meuria gob. Sampéng kiri, seublah kiri, rot wie takalon, óh taba honda, spion kiri, spion kanan, óh talhôh, ta-eu gob, takheun lam até teuh kiban cara kak nyan geuba honda, lampu sampéng wie, belok uneuen. Ta-eu rot wie seupion óh ta-eu gob ideh likot, kiban cara kak nyan. Seupion uneuen belok wie. Nyan droe geuh seupion ban dua blaih udeb hana maté-maté, han deuh geuh. Peujeuet laloe kalon gob, laloe keusalahan gob. Maka malam nyoe kon taneuk lhôh gob, taneuk lhôh droe. Sabab na ureuëng watée geubaca Quran, nyan kon keu droe geuh, keu gob. Watée geubaca Quran, kon geuingat keusalahan droe, tapi untuk ingat keusalahan gob. Ureuëng watée geubaca, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb," keu soe teuingat geuh? Keu Abu Lahab. Droe geuh hana geuseumiké, peue droe keu lawét nyoe, na akai Abu Lahab ka sajan ku. Nyoe nyang jareueng ureuëng pike. Oh tabaca ayat, "Wa iz najjainakum min ali Fir'aun." Oh, nyan keu Fir'aun. Padahai ban saboh tuboh ka akai Fir'aun hana gadôh-gadôh. Maka jih ladôm ureuëng jak peungajian, oh geuteumanyong nyan ladôm kon keu droe geuh, keu gob. Maka tanyoe jak beuet, tanyoe hadiri majlis taklim, bahkan tajak keunoe malam nyoe untuk lhôh droe. Maka dakwah malam nyoe adakala kon keu droeneuh mantong keunong, lôn-lôn nyang ceuramah keunong. Pakon? Untuk lhôh droe, kon untuk lhôh gob. Nyan geubi mata lé Allah. Geubi punyueng ngon punyueng jeuet tadeungoe. Dan geubatasi punyueng geutanyoe, éh na jarak deuh tadeungoe, éh na jarak han deuh tadeungoe. Na sidom ngon lakoe teungoh impake dua sampéng punyueng tanyoe han deuh tadeungoe. Meunyoe deuh tadeungoe, uroe malam han teungoh taéh mi meutuwah. Beureutoh bom idéh Jakarta, han deuh geudeungoe lé ureuëng Krueng Simpo. Pakon? Jiôh geubatasi punyueng geutanyoe. Bahkan kon hanya seukeudar jarak deungoe, ék punyueng masam teungku. Ék punyueng geutanyoe rupanya geupeugét masam lé Allah. Pakon geupeugét masam? Bék tamong sidom. Ci neubayangkan meunyoe punyueng geutanyoe, ék punyueng geutanyoe maméh. Oh tabeudôh éh, umpung sidom ban saboh punyueng. Nyan nikmat Allah nyang ureuëng hana geusadari. Han ék tabayeue teungku meutuwah ngon seumayang suboh geutanyoe nyan. Jaroe geutanyoe ngon jaroe jeuet tamat, ngon jaroe jeuet tageue, ngon jaroe jeuet talhuek, ngon jaroe. Sigoe-goe meulhuek atra droe, sigoe-goe meulhuek atra gob. Gara-gara na jaroe, man nyang hana jaroe ngon peue taneuk lhuek, taneuk lhuek ngon gaki takot itrom teuh. Geubi gaki lé Allah jeuet tajak, jeuet tagrak, jeuet taplueng, jeuet tajak u blang, jeuet tajak u glé, jeuet tajak keunan nyang manoe lam krueng peue jeuet gara-gara na gaki. Geubi lidah lé Allah nyoe geupeurasa lidah toh maméh, toh phét. Geubi idong lé Allah jeuet tatubée, toh khieng, toh khop, toh hanyi, toh banga, mandum tateupeue bée. Geubi babah lé Allah ngon babah jeuet taseumajoh. Ngon babah jeuet tajieb ié. Tanyoe-tanyoe agam ngon babah jeuet tapiep rukok. Ma meunyoe hana babah ngon peue tapiep rukok, ngon pungo? Geubi babah. Maka jih ladôm ureuëng, beda ureuëng, beda rukok. Beda akai, beda rukok. Pat geuduek, beda rukok. Beda umu, beda rukok. Lagée kheun lam hikayat rukok. Na tom deungoe-deungoe. Meunyoe hana deungoe inoe. Aneuk muda piep samsu nyang hayeue piep ganja, bu pane hayeue kampungo. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Kurr. Keurija kanto piep Marlboro. Keurija beko piep nomor sa, Panamas rukok jameun. Gudang garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan. Samsu itam geupiep lé ureuëng kaya, aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya. Nyang ék jalo piep Marco Polo, keurija senso piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo Mirah Mata. Ka tuha, hana peue piep lé. Aduh, laloe bak pos jaga. Nyan gara-gara na babah, Teungku meutuwah, nikmat that. Nyan nyang bak tuboh barô tatu. Gohlom tatu nyang i luwa-luwa nyan, mandum nikmat Allah bri, mandum nikmat Allah jok, tugaih geutanyoe adalah syukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Sibarang kasoe nyang syukoe ateueh nikmat Allah, na rumoh saboh, syukoe, geutamah dua. Na blang teuh sikrek, tasyukoe, geutamah dua. Na peurumoh teuh saboh. Tasyukoe peurumoh teuh saboh nyan, insya Allah jeuet keu beureukah. Alah, that dua, geujak woe ureuëng nyoe teuh. Artinya, "La azidannakum," kata para ulama, makna dua. Pertama, bisa geutamah jumlah, dari sa jeuet keu dua, dari dua jeuet keu lhée, dari lhée jeuet keu peuet, peuet jeuet keu limong, limong jeuet keu nam, nam jeuet keu tujoh, tujoh jeuet keu lapan, atau geutamah kualitas jih, geutamah beureukat. Taseumajôh, kon soal makanan apa yang kita makan, tapi makanan mana yang membawa keberkahan. Kon soai lé geutanyoe padum boh aneuëk, toh aneuëk nyang beureukah. Keupeue teuma aneuëk tujoh i rumoh, ban tujoh ipeuet gatéh mandum. Nyoe dua boh aneuëk, saboh empat blang bladeh, saboh empat paloh gadeng, nyan nyang jeuet keu aneuëk. Laén jeuet keu hantu mandum. Kon le aneuëk toh nyang beureukah, man nyang leubeh gét teuntée le aneuëk beureukah hebat. Toh lom le makanan nyang tapajoh beureukat hebat, le gaji tapi gaji nyang le nyan beureukat hebat, le peurumoh teuh beureukat, nyan cit ka hayeue that. Cuma hana mandum tanyoe lagée nyan, nyoe nikmat neubi lé Allah. Meunan pula seulaweuet dan saleuem saban saré geutanyoe alamatkan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teuladan uswah hasanah, contoh bagi geutanyoe dumna. Tabaca lam riwayat, jumlah nabi 124.000 droe. Geupiléh lé Allah tinggai 315 droe, atau 313 droe. Dari 313 atau 315 geupiléh 25 rasul nabi nyang tamong Quran. Disebut nama mereka 25 orang lam Al-Quran, wajéb geutanyoe peulajari, wajéb geutanyoe hayati, wajéb geutanyoe tahu akan sirah-sirah sejarahnya. Dari 25 geupiléh limong droe rasul nyang ulul azmi, nyang rayeuk that cobaan rintangan meunurot Allah. Dari 25 nyan geupiléh dua lé Allah, dari limong droe rasul ulul azmi tinggai dua. Pertama, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam geugelar deungon Khalilullah. Nyang keudua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geugelar deungon Habiballah. Dari dua nyan geupiléhlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi, pemimpin para anbiya, penutup para nabi, penutup para anbiya. Nyan keuh nyan nabi, pang ulée jén, pang ulée insan, pang ulée alam bansigom donya, nyang bak malam nyoe ka akan tapeungarati keulahirannya deungon meulalui dakwah maulid, seudangkan bunoe beungoh ka takhanduri. Nyan bukti lé geutanyoe bandum bahwa cinta teuh keu Nabi, di antara nyang laén eunteuk tapeubuet akan sunnah-sunnah Nabi. Meunan pula seulaweuet dan saleuem keupada keuluwarga droeneuh nyan, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar nyang na sidroe dua di ateueh rhueng donya. Mulia gampông kareuna teungku, mulia nanggroe kareuna abu. Le ureuëng-ureuëng malém lam gampông, gampông nyan mulia. Bahkan di Aceh nyoe le gampông teukeunal gara-gara na ulama lam gampông nyan. Blang Bladeh teukeunal kareuna na Abu Utu, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Paloh Gadeng kareuna na Abu Paloh Gadeng, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Lhok Nibong kareuna Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Panton labu kon hanya sekedar taturi gara-gara na pisang salé. Tapi na Abu Panton, Allahummaghfir lahu. Terkenal Seulimum karena na Abu Seulimum. Dan daerah-daerah yang lain, bahkan ulée pat Labuhan Haji Aceh Selatan terkenal karena na Syekh Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu. Terkenal gampông gara-gara na ureuëng malem lam gampông nyan. Tapi na cit terkenal gampông agen sabe dum ban saboh gampông. Tapi mulia, seunang, bahagia. Gara-gara na ulama, maka neupeugah, ulama nyoe, teungku-teungku nyoe lagée lampu panggong bak malam nyoe. Siraja wa munira, gara-gara na teungku taturi teuh ata droe, teuh ata gob, teuh silop droe, teuh silop gob, teuh peurumoh droe, teuh peurumoh gob. Woe dakwah enteuk bék salah tamong rumoh. Bék salah tamong kama, ka lheueh geupeuturi lé teungku, nyoe ata droeneuh, jih ata gob. Nyoe peurumoh droeneuh, jih peurumoh gob. Nyoe lakoe droeneuh, jih lakoe gob. Sabab pancuri lamé galawét nyoe. Kon hanya pancuri kacang, kon hanya pancuri padé, kon hanya pancuri yong ma, kon hanya pancuri gas LPG. Pancuri lakoe pih le lawét nyoe. Dan pancuri nyan na identitas. Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Pancuri leumo mata that lisék, pancuri jiék lam seupôt buta. Pancuri u neungkrot bak ulée, pancuri tubée mubulée ija. Pancuri pisang parang lam pangkée, pancuri ulée beugét neujaga. Pancuri suboh nyang cukôp that garang, pancuri seumayang nyang le meudesya. Pancuri inong beukeunong parang, pancuri agam peulakor nama. Ha, neugalak? Peulakor. Ladôm nyang icok kon lakoe-lakoe ureuëng biasa, peurumoh-peurumoh, lakoe-lakoe teungku imum icok. Teungku-teungku imum geuteumé icok. Teumé puwoe rumoh gobnyan. Nyan, gara-gara na teungku, maka mi meutuwah nyang mubahgia neudeungoe keunoe. Meunyoe na teungku lam gampông, galom geumeukawen, neupeukawen ngon aneuk droeneuh aju keudeh. Bék ngon droeneuh. Nyoe ngon droeneuh ka tuha. Sayang teuh keu teungku. Bék watée salaman na uroe pernikahan droeneuh ngon teungku nyan, payah takheun bak teungku nyan, "Yang sabar ya." Karena peudeh that tanyoe ngon aneuk neuh. Oh, hana neujak mita, teungku neupuwoe keunoe. Nyang pat lagée nyang baca seulaweuet neupuwoe. Dari Aceh Selatan nyang ho neupuwoe, hayeue ureuëng Kreueng Simpo. Puwoe keunoe teungku beuramé. Nyang hana peureulée malém-malém that aré mi, reutak-reutak lôn ka jeuet. Hai kon lôn. Bék salah paham, artinya, soe mantong ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé mulia ureuëng lam gampông nyan, gara-gara ureuëng na iéleumé lam gampông nyan. Maka mita ureuëng, ka lakoe tanyoe kadang meuquran hana geubaca, ka peurumoh geutanyoe kadang meudroe hana ituri. Minimal na meulintée teuh nyang muphom agama, na aneuk teuh nyang taát ibadah. Nyoe nyang luar biasa, nyang peureulée geutanyoe jaga, geutanyoe rawat bersama-sama. Maka, teungku sigoe-goe watée geuundang, neuundang rumoh droeneuh, bék kriet-kriet. Ya, bék sampai droeneuh meuninggai mak neuundang teungku, meuninggai yah neuundang teungku, geuyue seumanoe manyét ma, manyét yah teuh. Watée geuwoe teungku nyan ban geubuka amplop 15 ribée, silop gadôh geulong. Silop gadôh, silop hareuga 350 ribée. Nyan ban kadang-kadang tanyoe mulia. Maka payah tajaga beugét, dan di Aceh nyoe le that teungku. Di Aceh nyoe mantong ramé gurée-gurée geutanyoe nyang geupeutimang agama, geupeutrang até geutanyoe seuhingga geutanyoe taturi toh Tuhan teuh, toh Nabi teuh, toh ureuëng syik teuh. Nyoe gara-gara na teungku lam gampông, maka alhamdulillah lam gampông nyoe ramé that teungku. Peue lom bunoe geupeugah lé Teungku Gusyik, ramé lom nyang teungoh proses jeuet keu teungku. Nyoe ukeue gampông Krueng Simpo nyoe akan lahé teungku, ban ka teungku mandum lam gampông. Nyan ka mangat tato, nyang imum cit ka jeulaih teungku. Imum syik nyan cit ka beutôi teungku. Geusyik teungku lagée jameun. Sekdes teungku, bides teungku, harlandes teungku. Security teungku, satpam teungku, ureuëng kueh parék teungku, ureuëng jak u blang teungku. Ho nyang tajak, pat nyang taduek, mandum teungku. Peujeuet, kareuna lam gampông ka le teungku. Makna teungku kon hanya seukeudar pakèk peci, ija ridak, bajèe koko, ija krông lagèe lôn nyoe, kon cit. Sabab ladôm lawét nyoe pancuri keubeue pakèk ija krông cit. Tapi hana mandum, maksud jih ureuëng nyang na geujak beuet, nyang na iéleumé agama, ék geupeutimang. Geupeutimang droe, geupeutimang keuluwarga, geupeutimang masyarakat, geupeutimang aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyan teungku-teungku nyang taharapkan seuhingga na iéleumé, geuamai iéleumé, seujahteura bahagia gampông geutanyoe, bahkan nanggroe geutanyoe. Ban di Krueng Simpo nyoe ka le teungku, hab akan beredar keu gampông-gampông nyang laén, akan meuluas keu kabupaten kota nyang laén, sehingga saboh provinsi, sehingga Indonesia. Maka ilôn hireuen lôn, peukon. Óh takalon jumlah penduduk di Indonesia nyoe, 87% ureuëng Islam. 87% ureuëng Islam. Meunyoe seandai jih tanyoe na calon presiden sidroe teuh mantong, sidroe mantong saboh pasang, lalu tasepakati ban 87% nyan, geuduek ulama-ulama mewakili Aceh, mewakili provinsi-provinsi nyang laén, toh tapiléh kali nyoe. 87% teulak meunan, iek tatoh talôi, ngop. Nyang ban ramé teuh. Bahkan meunurot data sensus penduduk, uroe nyoe jumlah ureuëng Indonesia ka 270 juta jiwa. 270 juta droe manusia ka nyang duek inoe di Indonesia. Nyan nyang na KTP. Sabab na lawét nyoe nyang hana KTP, nyan laén cerita. 270 juta, man 87% ureuëng Islam. Tapi nyang sayang seribu sayang, tanyoe nyang ramé. Nyang kuasai ekonomi, gob. Tanyoe ureuëng Islam nyang ramé, bagian ahli perdagangan, gob. Tanyoe nyang ramé, tapi bagian meukat nyang paleng ahli, gob. Itanyoe cit ka hana bingkeng tanyoe meukat. I kamoe pendakwah penceramah sabe peugah, "Belanjalah pada warung orang Islam. Belanjalah pada warung orang Islam." Tapi sebo tameubloe bak kios sampai rumoh peujeuet. Hana pelayanan. Meuseu tajak bloe sabon Sinzui. Tajak aju bak kios nyan, "Teungku, na sabon?" "Sabon pu?" "Sinzui." "Na ipat, kacok keudroe aju." Tajak itanyoe tajak cok, ta-eu pat sabon Sinzui. Ta-eu wateue hana, ta-eu yub hana, ta-eu sampéng hana, ta-eu uneun hana, bak teungoh pih hana. Tatanyong, "Hai Teungku, pat hana lagoe?" "Ka-eu pakèk mata. Bèk ngon aki ka-eu." Nyan meunyoe lagèe nyan model peulayanan, sigoe sagai tajak lheueh nyan han tajak lé. Pulo aneuk miet, nyan meunyoe aneuk miet, "Teungku, teungku, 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 na sira?" Nyan pucit saka buta keuh. Bingkeng teungku. Tapi gob peulayanan, keu meu'ah nyoe. Kiban ureueng Cina meukat. Tajak bloe keramik nyoe kamoe ilhok keudeh bak Cina. Elektronik Cina. Tapeugöt-tapeugöt elektronik bak Cina. Mandum Cina. Peulayanan hayeue. Hana tayue bloe bak ureueng nyan. Mandum meusunoh-sunoh ureueng bloe keunan. Pakon? Peulayanan. Eunteuk tatée, lheueh tadakwah neupakat lôn jieb kupi na i Bireuen. Neubayeue lé ureueng droeneuh. Tajak keunoe Bireuen kan? Nyan taduek bak warong kupi, taduek di inan bak warong kupi. Nyan lheueh taduek, 15 minét hana tahôi-tahôi awak meukat, hana tahôi-hôi awak meukat. Nyan mulat nyan hana peureumeun. Ilôn ka lôn tée. Bahkan na meuramah sigoe-goe sapo kadang ka. Taduek, ini bèk tahôi-hôi kasir, bèk tahôi-hôi awak meukat. Taduek, hai tanyong. Amneh kai tanyong, "Teungku, peue neujieb?" Hai tanyong, taduek, meuteumeunan ka? Taduek, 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 15 minét, 20 minét, 30 minét, 45 minét, beudôh beurangkat, ya, wow. Deugét. Ladôm Taduek, taduek. 15 minét hana ihôi. Bot tajaroe. Keupeue tabot jaroe? Taneuk hôi awak meukat. Nyoe jaroe hana peutreun-peutreun. Ban deuh awak meukat laju tahôi. Hôi! Nyan cara hôi. Hôi! Keunoe, keunoe, keunoe. Ijak. Ka iplueng, ijak. Ka iplueng, ijak. 15 minét baru trok bak tanyoe. Puna ngku? Puna tanyoe ka taduek bak keudè meunan. Puna ngku? Hai peue puna, lôn neuk peusan kupi sangar espresso. Oh, bèk lé teungku boh, lôn jak cok menu lé. 15 minét troh keudeh, cok menu. Cok menu, icok peuleupèn sikrek, icok teumpat tuléh menu, iba lom. 15 minét troh bak geutanyoe. Peue ipeugöt? Itiek menu-menu laju inan. Itiek pulpen-pulpen laju inan. Itiek peue-peue nyang tatuléh laju inan. Menu sép le. Nyang na ubé na menu bak keudè gob, mandum na bak keureutah nyan. Tuléh tanyoe. Ban ta-eu sangar espresso, tuléh sangar espresso. Kareuna tajak ngon rakan padum boh, lhèe boh, lhèe boh tuléh. Ta-eu lom hai, bèk sangar mantong, putra na laén-laén, kadang na pakat pajoh, ha? Ci kalon lé, na bu, ci kalon, oh, na ayam penyet, oh, ayam penyet tuléh. Nyan pula mira keu ira keu peue ayam penyet? Kon, ilôn bèk ayam peue laén nyang na, ayam bugil na, oh na. Ayam hana pakèk luweue, oh jeuet cit tuléh. Ayam bugil. Ira keuh, ilôn ayam lepas, oh ayam lepas u likot rumoh keudeh jak lét. Hana nyang na ayam tangkap, ayam tangkap pih jeuet, tuléh ayam tangkap. Kiban jus na peureulèe tamah, oh göt jus. Tuléh jus. Jus alpokat. Ira keuh peue jus, oh ilôn jus tomat. Ira keuh peue jus, ilôn justru hana péng, ka keuh hana kupeusan. Oh ka jeuet. Mi Cina mi goreng, tuléh mi goreng. Ma mi goreng, laén putra na lom. Mi goreng, mi goreng Aceh na? Oh na mi goreng Aceh tuléh. Ilôn Indomie mantong, Indomie kiban, Indomie pakèk telor atau telor aja enggak pakèk Indomie? Oh kon, Indomie pakèk telor, tuléh. Ubé na bak menu nyan mandum tatuléh, beuet lom jaroe. Ho, tahôi awak meukat. Hoi! Ka lheueh, ka lheueh, ka lheueh, keunoe ju, keunoe ju. Ijak lom. 15 minét troh bak geutanyoe. Ai, nyang pat beuh. Agat, neupreh ju beuh. Agat. Jak lom. Troh bak kasir. 10 minét tapreh, hana troh. 15 minét tapreh, hana troh. 20 minét hana troh. 30 minét hana troh. Ka deuge, hôi lom. Hei, keunoe ilèe. Ijak lom. Hah. Ka 30 minét ka tapeusan. Masa hana troh-troh lom? Peue jaweueb? Lakèe meu'ah bang, ka abéh barang. Nyoe keuh nyoe sabab geutanyoe kadang-kadang tameukat gob han ijak keunan udah. Lakèe meu'ah. I Jogja ideh. Watèe lôn jak keudeh. Na warong Aceh ideh. Lakèe meu'ah. Nan warong nyan Bungong Jeumpa, entah mantong na jinoe, wallahu a'lam. Tapi watèe lôn jak nyan na sekitar lapan boh cabang leubeh kah. Tupo atra, atra ureueng Sigli. Nyang aneh, unik maksud lôn, óh tajak keunan tapeugah bak ureueng meukat, "Bang, ilôn lôn jak keunoe kon hanya jak pajoh mi Aceh, tapi lôn jak keunoe ilôn lôn neuk peugah ngon haba ngon basa Aceh, kareuna ilôn hawa kulakèe peusan mi deh Aceh." Pakon awak peulayan nyoe mandum hanjeuet basa Aceh? Geujaweueb lé, "Meunoe, nyan nyang meulayani nyoe, nyoe mandum ureueng Jawa. Nyang dong ipat bak pintoe nyang ureueng Jawa. Nyan nyang mat-mat menu ureueng Jawa. Nyang koki nyan barô ureueng Aceh." Peue jeuet meunan, pakon han ureueng Aceh? Ureueng Aceh nyoe raja. Orang Aceh itu tidak bisa melayani. Nyan sira sareng kupi kon keudeh toe geujak tanyong, "Hai Teungku, peue neujieb?" Kon meunan, bak sareng kupi, "Woi, peue taboh?" Nyan cara tanyong. Ureueng peusan ngon ureueng peugöt pih saban, diganya pih kupi pancong saboh. Memang cocok, memang saboh leumboi. Kon beda leumbôi, kon 11 12, 11 11 dua aku. Jeuet keu 12. Nyan peulayanan, maka mulia geutanyoe karena na gurée. Hadirin yang berbahagia, ta'zim wa ikraman pertama kepada Abu Imum Syik, Abi Imum Gampông, Yang Mulia Teungku Gusyik, beserta seluruh perangkat desa Krueng Simpo, beserta seluruh masyarakat, Yang Mulia Ketua Pemuda, beserta seluruh perangkatnya, Yang Mulia Ibu PKK dan seluruh anggotanya, Yang Mulia pula adalah Ketua Panitia beserta seluruh timnya, Yang Mulia seluruh hadirin wal hadirat, aduen adoe, umi ayah nyang mubahgia nyang bak malam nyoe. Hana ulôn rincikan satu persatu, tapi bak malam nyoe mandum mulia, termasuk amphon geutanyoe bak malam nyoe nyang ka troh teuka keunoe u Krueng Simpo. Hadirin wal hadirat, pendengar dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana ka tateupeue bahwa dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Sebenarnya, meunyoe taneuk cerita tentang Nabi, meunyoe taneuk singkat, taneuk ringkas, jeuet. Taneuk singkat, taneuk ringkas, beuék that-that, jeuet. Mandum geutanyoe ka tamaklum bahwa Nabi lahé Meukah, mak Nabi Aminah, ayah Nabi Abdullah, kakek Nabi Abdul Muttalib, nenek Nabi Fatimah. Na aneuk Nabi tujoh droe. Nabi wafeuet idéh Madinah, kubu Nabi idéh Madinah, lahé Nabi thon gajah. Nyan mandum ka tateupeue. Tapi meunyoe untuk tapeupanyang jeuet. Nyan teugantung éh na ék taduek. Phon teuk masalah lahé Nabi tapeugah poh 3, karena lahé Nabi rab-rab beungoh keudéh teuk. Sehingga nyoe payah tatanyong lé hai mi, na deuh neudeungoe su ulôn? Deuh. Berarti mantong na punyueng. Dakwah malam nyoe poh padum tapiôh? Poh 4. Nyang keu nyoe peureute ureuëng-ureuëng nyang poh teungku sabe. Nyoe geuundang. Kong yue poh droe inoe. Tapeugah haba hana treb, tapi beuna manfaat, beuna hikmah. Na sidroe aneuk jitanyong bak mak, "Mak, pakon Nabi geukheun lahé thon gajah?" Jaweueb lé mak, "Karena watée nyan hana kaméng." Jadi gajah na? Hana cit. Idéh Arab kon unta dum. Pakon Nabi geuhôi thon gajah? Pakon Nabi geukheun lahé Nabi thon gajah? Ameudéh nyang idéh na biasa kon domba, berarti thon domba, thon kibiri. Nyang na idéh kon unta, meudéh kon thon unta, pakon thon gajah? Mi, meunoe cerita. Bék neupeugah-peugah bak gob. Neudeungoe beugét. Jameun, sigohlom lahé Nabi, nanggroe Yaman pernah dipimpin lé sidroe raja nyang cukup zalim. Suku raja nyan dari Himyar, i nanggroe Yaman. Soe nan raja nyan? Nan raja nyan Zunuwas. Kiban tingkat keuzaliman Zunuwas? Zalem Zunuwas kon hanya sekedar jipeuék hareuga BBM. Zalem Zunuwas kon hanya sekedar jipeuék hareuga bawang mirah, bawang putéh. Zalem Zunuwas kon hanya sekedar jipeuék hareuga seumbako. Zalem Zunuwas kon manusia hana peugah haba lé, itôb babah supaya bék lé takritik. Zalem Zunuwas geupeugah lam riwayat, ubena ureuëng-ureuëng nyang hameh ié lé Zunuwas, khususnya ureuëng-ureuëng nyang beragama Nasrani, nyoe mandum jipoh lé Zunuwas. Padum droe jipoh? Lam riwayat geupeugah sampai 20 ribée droe ureuëng-ureuëng Nasrani jipoh maté lé Zunuwas. Kiban cara ipoh? Ikueh parék. Lam parék jitot apui. Icok ureuëng sidroe-droe, itiek lam apui nyan. Icok ureuëng, itiek lam apui, sehingga 20 ribée droe ureuëng-ureuëng Nasrani maté lam apui nyan. Terpanggang hidup-hidup. Peureuséh mi lagée geutanyoe, tot broh lam mon tuha. Óh tatot broh lam mon tuha, na mon tuha, na broh dalam tatot, sehingga ubé na broh nyang na lam mon tuha nyan mandum tutong. Meunan kheueh kira-kira ummi nyang mubahgia, itot 20 ribée droe ureuëng-ureuëng nyang beuragama Nasrani oleh Zunuwas, nyan ban zalém Raja Zunuwas. Tapi mi meutuwah nyang mubahgia, abi nyang teuhoreumat, dari 20 ribée droe ureuëng Nasrani nyang jitot jipanggang udeb-udeb, na sidroe ureuëng Nasrani nyang geuteumé plueng. Nyang peureuséh meutai masa droe konflik keu neurasa jameun. Plueng. Watée tadeungoe ho ka awak nyan. Ka cot panglima. Nyan ureuëng Krueng Simpot tinggai silop geuti inoe. Gobnyan ka u Banda. Meunan kheueh gobnyan. Soe nan ureuëng nyang geuplueng nyan geupeunan lam seujarah Zu Sa'labain. Zu Sa'labain nyoe watée geukalon ureuëng-ureuëng laén ka abéh jitiek lam apui, kon tahe geukalon. Meutot-tot, ya geuh. Meutot-tot, ya geuh luar biasa. Na keuluwarga gobnyan jitiek lam apui, na ureuëng nyang seuagama ngon gobnyan jitiek lam apui. Ubé na ureuëng-ureuëng nyang Nasrani bak masa nyan mandum jitiek lam apui, i gobnyan meugeumusom teuk. Watée geumusom, lheueh geumusom, geucrueb, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Geuplueng teuk. Ho geuplueng, keudeh u saboh nanggroe. Peue nan nanggroe nyan? Nanggroe Syam. Mi, na neuteupat nanggroe Syam? Mi, na neuteupat nanggroe Syam? Troh Bireuen wéh uneuen. I nanggroe Syam na sidroe raja, ideh Raja Syam. Raja Syam bak masa nyan beuragama Nasrani. Jadi di Zun Sa'labain nyoe geuplueng, tujuan geuneuk lakée suaka politik, geuneuk lakée bantuan supaya ureuëng-ureuëng Yaman diseulamatkan oleh Raja Syam bak masa nyan. Meugeuplueng teuk keudeh. Mi meutuwah nyang mubahgia, kareuna jiôh antara Yaman ngon Syam, geuplueng teuk. Hai geuplueng geujak. Nyoe lôn deungoe-deungoe ka troh Blang Bladeh. Geuplueng troh teuk u Syam. Watée troh u nanggroe Syam, berhadapanlah Zun Sa'labain nyoe deungon Raja Syam. Kheun Raja Syam, "Hai, soe gata?" "Lôn nyoe Zun Sa'labain." "Pat tinggai gata?" "Tinggai lôn di nanggroe Yaman." "Peue buet teuh keunoe?" "Meunoe, Tuanku Raja. Ureuëng-ureuëng nyang seuagama ngon lôn, lôn Nasrani, wahai Raja Syam. Abéh jipoh dum lé raja lôn Zunuwas. Raja Zunuwas nyan cukôp that zalém luar biasa. Abéh ureuëng dum jipoh. Keuluwarga lôn jipoh. Syedara lôn jipoh. Ureuëng-ureuëng nyang seuagama ngon lôn jipoh. Mandum jipoh bak masa nyan. Sehingga lôn plueng keunoe, wahai Raja Syam, lôn neuk lakée bantuan bak droeneuh, neubi keuseulamatan keu lôn, neutulông keuluwarga-keuluwarga lôn nyang na ideh i nanggroe Yaman, supaya bék jipoh lé Raja Zunuwas." Harapan Zun Sa'labain geujak bak Raja Syam, kareuna saboh agama, biasa jih talakée tulông bak ureuëng saboh agama nyan leubeh mudah. Leubeh mudah geuteurimong daripada talakée tulông bak ureuëng-ureuëng nyang hana meutaturi pih. Maka jih tanyoe mudah taturi, tatulông ureuëng bila taturi. Ban ka taturi tatem tulông. Polom tateupeue nyan Islam, ureuëng Krueng Simpo, sampéng rumoh tanyoe tinggai, tatem tulông. Pakon? Kareuna taturi. Meunan kheueh, Watée geudeungoe lé Raja Syam, hap teukeujot Raja Syam. Teukeujot Raja Syam. Geucok tu surat lé Raja Syam, meutuléh tu surat, geucok siôn keureutah, geucok pulpen, geutuléh. Geutuléh saboh surat. Ho geutuléh? Geutuléh saboh surat, geulakée bantuan bak saboh nanggroe, yakni nanggroe Habasyah. Pakon geulakée bantuan u nanggroe Habasyah? Karena rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, seucara geografis Habasyah leubeh toe ngon Yaman. Nyang keudua, nanggroe Habasyah leubeh kuat militer, keukuatan pasukan militer prajurit leubeh kreueh, leubeh ramé, leubeh hebat, sehingga geulakée bantuan keunan u Habasyah. Di Habasyah na raja, geulakab deungon Raja Najasyi bak masa nyan. Tuléh tu surat. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Wahai Tuanku Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, deungon keubesaran dan keukuasaan droeneuh, neubi peutulongan keupada ureuëng-ureuëng Nasrani nyang na di nanggroe Yaman. Kareuna abéh jipoh 20 ribée droe lé Raja Zunuwas, raja awaknyan dari kalangan Himyar. Neubi peutulongan, nyoe bak lôn nyoe ka iplueng sidroe daripada kalangan Nasrani beunama Zun Sa'laben. Neubi bantuan keupada ureuëng-ureuëng beuragama Nasrani idéh nanggroe Habasyah." Geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon geukirém surat? Pakon han geutelepon mantong?" Watée nyan gohlom na HP. "Pakon han geu-WA mantong?" Hai watée nyan gohlom na HP Android, gohlom na. Lagée droeneuh mi ka na jameun. Watée neumeuturi ngon misuwa na jameun ka nyoe. Kon-kon ngon WA, ngon surat ka nyoe. Maka jih Teungku meutuwah ureuëng jameun seb lagak-lagak tulésan. Ya, ha, bang mat pulpen, ya, mat pulpen. Memang lagak that. Nyan tulésan teugak beusambong ureuëng jameun talo ngon awak lawét nyoe. Jinoe pane na ka na HP. HP pane na ban taketik A bak HP, nyan A tanyoe gampông ngon A ureuëng kota saban. Taketik A tanyoe ureuëng hana sikula ngon A profesor nyang na sikula, nyan saban. Ureuëng jameun pane na ka keutuléh surat. Ya, tuléh surat cinta jameun. Ya, na teuingat nyang ka tuha. Nyang muda pukém candang peungalaman. Tuléh surat. Nyan mat tarék jaroe. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Di dalam kon tuléh surat mantong, nyan di dalam pantun mandum. Tuléh. Tuléh pantun. Peue pantun? Meunyoe bagian surat cinta, gata bak geudeungoe lagée leumo icok piet lé. Bai tuléh, geutuléh. Nyan pane na ada geutuléh nyan geupike. Geupike lé, peue kutuléh, peue kutuléh. Peue kutuléh. Angén malam peutroh saleuem. Peungeuh buleuen malam jula. Ulôn rindu sidroe ureuëng, that meukareueng dalam dada. Ah, ka meukan tapéh ngon mik nyoe. Han seb saboh pantun iyup lom. Iyup lom. Tajak u laôt takawé biléh. Biléh gakawé u laôt. Tasôk bak puréh tapandang mata. Abang di sinoe, adék di sidéh. Pajan keuh taéh saboh bantai dua. Adab. Nyai iyup, iyup tuléh. Krueng simpo. 19 Januari 1959. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Iyup tuléh Roy. Nan asli Ramuli. Nyan kareuna tanyoe taduek pi sampéng krueng. Calon dara barô teupideh bak sagoe jih. Mita aju boh lupieng saboh. Boh lupieng. Culok aju surat lam boh lupieng nyan. Peuhanyot aju keunan krueng simpo. Ipreh di idéh. Hap, jibalek ie. Cok lah lé calon geutanyoe jameun, bang geubuka. Nyan baca mantong dua uroe dua malam. Baca lé ulang-ulang lagée awak baca WA lewat nyoe. Ladôm tanyoe WA, WA barô uroe nyoe baca. Maka jih ureuëng asai ka geubuka HP nyang ka meunoe watée, nyan geubaca WA barô. Ameudeh WA barô kon barô tabaca. WA uroe nyoe, uroe nyoe baca, WA singoh, singoh baca. Itanyoe kadang-kadang salah, nyang geuyue ulang-ulang hana taulang. Quran geuyue ulang-ulang, hana taulang. WA, WA baroe, baca baroe, WA uroe nyoe, baca uroe nyoe, hana geuyue ulang, nyan nyang taulang. Murajaah kitab, mutalaah kitab, geuyue ulang-ulang, nyan nyang hana taulang. Baca koran, koran baroe, uroe nyoe baca. Pakon, tanyoe kadang-kadang salah paham. Buet biet-biet serius tanyoe. Buet serius, biet-biet. Hai meu'en bola, meu'en tenis, meu'en badminton, meu'en raket, nyan ka meu'en-meu'en. Biet-biet geumeu'en. Stadion itot baroesa ka? Nyan biet-biet meu'en. Pak meuninggai ureueng-ureueng, pak malang. Pakon, padahai nyan buet meu'en-meu'en, meu'en bola, kon meu'en-meu'en, geukab igoe geumeu'en. Seumayang, seumayang. Biet-biet, lagèe meu'en-meu'en. Seumayang biet-biet, ka lagèe meu'en-meu'en. Nyang meusti jih seumayang leuhô habéh watèe meu-15 minét, siminét teungoh. Super cepat. Nyang baca Fatihah mantong saboh nafah. Lôn na pernah saboh teumpat. Keubeutulan seumayang taraweh, lôn peuceuramah, na imum sidroe mantong muda cit. Di teungku imum nyoe watèe geubaca Fatihah gobnyan, saboh ayat saboh nafah. Saboh ayat saboh nafah. Bismillahirrahmanirrahim. Piôh. Alhamdulillahirabbil alamin. Piôh. Arrahmanirrahim. Piôh. Maliki yaumiddin. Piôh. Sampai troh waladdallin. Piôh. Lheueh seumayang dua rakaat seumayang taraweh, seumayang taraweh pih 20 lhèe. Geukheun jibileue likot. Geucok mik. Peue tapeubagah lom? Nyang bagah lheueh. Kompak ban saboh, ban saboh meuseujid kompak. Beubagah lom. Geusah teuh bak punyueng Teungku Imum, Teungku Imum, Teungku Imum. I kamoe inoe Teungku Imum kan meunyoe seumayang taraweh, surah Fatihah saboh nafah Teungku Imum. Geujaweueb lé Teungku Imum, meunyoe saboh nafah, dong droeneuh. Idong mangat saboh nafah, tadong imum tabaca Fatihah saboh nafah, nafah keudua maté ku aju droe ku. Kiban cara saboh nafah tabaca Fatihah, keucuali Muammar ZA jeuet keu imum, nyan panyang nafah. Tanyoe nafah cit bak sapo teuk sagai. Kadang waladdallin harôh lé. Nyan ban ét nafah tanyoe. Nyan buet-buet nyang serius, ka pura-pura. Buet pura-pura, ka serius. Baca surat lé po inong di gampông Blah Reudeh. Watèe geubaca, masya Allah, angén malam peutroh saleuem. Peungeuh buleuen malam jula, ulôn rindu sidroe ureueng that meukareueng dalam dada. Hab lam jiwa geuh. Baca lé lom, tajak u laôt, takawé biléh. Tasôk bak puréh tapandang mata, abang disinoe, adék disideh, pajan keuh taéh saboh bantai dua. Hab lam dada geuh. Cok tuléh pulpen gobnyan keubeutulan hanjeuet geuteumuléh. Na adék Blah Reudeh, "Dek, keunoe kajak ilèe katuléh surat lôn siat." Na tuléh, balah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Taman bungong indah bukon lé. Seunang that até tapandang mata. Meunyoe abang peureulèe keu jantong até, adinda preh sabe pinangan kanda. Han, balah, balah, balah pantôn. Keu acara bèk that abang pike, asai na breuh padé keu tapeugöt pesta. Soai jeulamé bèk that abang pike, asai sép, asai kana meusaboh cupé ngon ija krông cap mangga ka meumada. Nyan ureueng jameun awak lawét nyoe kon 20 mayam. Man 20 mayam tameukawen teungoh meutuwah peukeurjaan teuh ék u. Simayam 2 juta teungoh ka. Man padum mayam, padum bak-bak u peureulèe taék supaya meureumpok meuh 20 mayam. Nyan peurkiraan lôn payah taék saboh Indonesia. Man saboh Indonesia bak u payah taék, padum trép taék. Meuploh thôn lah payah taék. Sehingga umu 70 meunikah tanyoe, pak, ipucok u deh. Pakon? Han meureumpok, nyan ban, maka geukirém surat. Hab geukirém surat, soe kirém? Raja Syam. Ho geukirém? Keudeh u Habasyah. Keu soe geukirém? Keu Raja Najasyi. Hab geubaca, ban geubaca lé Raja Najasyi, teureuntak jiwa Najasyi bak masa nyan. Sehingga geukirémlah dua droe panglima keudeh u nanggroe Yaman untuk lawan Zunuwas. Soe nan panglima nyan mi? Peurtama geuboh nan panglima nyan Aryat. Nyang keudua, soe mi? Ha? Peue? Gohlom na Pak Jokowi. Nyang keudua geupeunan Abrahah. Kirém teuk Ariad dan Abrahah dua droe panglima. Bahkan di Raja Najasyi kon hanya sekedar geukirém dua droe panglima, ratusan bahkan ribuan prajurit hab kirém keudeh u nanggroe Yaman. Prang teuk antara Zunuwas deungon Abrahah dan Ariad beserta pasukannya ka keuh muprang, tang ting, tang ting. Tang ting, tang ting, hai ureuëng muprang jameun. Kon pakai peudeueng, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting. Pokok jih muprang jameun, kon lagée muprang baroesa. Nyan hana teumé tang ting inan. Nyang da, nyan hana teumé tang ting, nyang payah plueng laju. Pane na miau, jameun pane na, ka tang ting. Bak, matélah seluruh prajurit. Soe prajurit? Prajurit Raja Zunuwas maté. Di Raja Zunuwas nyoe geuteumé plueng. Ho geuplueng u laôt. Kareuna bak geuplueng ka hék, ban hék maté laôt idéh. Kareuna ka maté Raja Zunuwas, maka Yaman ditaklukkan oleh Habasyah. Geukheun lé Raja Najasyi, "Hai, hai Ariad dan Abrahah, gata ka lheueh tapeutalo Zunuwas, beurarti nanggroe Yaman ka rhot keu geutanyoe. Maka mulai uroe nyoe Ariad Abrahah gata bandua lôn jadikan sebagai raja bandua teuh di nanggroe Yaman. Mulai uroe nyoe jaga masyarakat Yaman. Mulai uroe nyoe rawat masyarakat Yaman." Sehingga bak masa nyan jeuetlah dua droe raja idéh Yaman, peurtama geupeunan Ariad, nyang keudua geupeunan Abrahah, dua droe. Rupanya treb bak treb, treb bak treb, treb bak treb. Jadi sesuai dengan pepatah politik bahwa tidak boleh ada dua matahari dalam satu dunia. Meubeungéh teuk, iri dengki, dengki iri, timoh laju-laju, timoh laju-laju, iri dengki, timoh laju-laju, timoh laju-laju, timoh laju-laju. Meubeungéh teuk, paké teuk antara Ariad Abrahah. Watée paké kheun lé Abrahah, "Hai, Ariad, keunoe lé. Hai, meulhö sigoe dua tiak." Pakat meulhö. Meulhö dua teumantong, bék ba pasukan. Dua teumantong. Soe nyang talo, maka hana jeuet lé keu raja. Nyang meunang, jeuet keu raja. Ipakat lé Abrahah. Ikheun lé Ariad, iji pih talo, boyak. Mita lapangan ta? Keureung Simpo na lapangan. Hai meunyoe na, ka keuh keunan laju. Imeulhö teuk dua. Tang ting, tang ting, Ariad Abrahah imeulhö. Bak masa nyan Ariad icok peudeueng, puam ita. Putôh idong Abrahah. Putôh idong. Sehingga bak masa nyan hana lé idong Abrahah. Sehingga rubah Abrahah, watée rubah Abrahah rupanya di likot Abrahah ijih na asisten, ajudan meunyoe bahasa tanyoe. Watée kalon bos ka maté, meudeuge teuk, meujiplueng teuk jih, hab icop, maté Ariad. Abrahah ho iba, iba rumoh sakét Fauziah. Jak peuubat. Lheueh peuubat, ka puléh. Watée lheueh puléh, jeuetlah sidroe raja Abrahah di nanggroe Yaman. Ka jeuet ka maté. Beurita nyoe rupa jih geudeungoe teuk, soe deungoe? Raja Najasyi nyang na di Habasyah geudeungoe. Watée geudeungoe, beungéh luar biasa Raja Najasyi.